Чурапчы улууһугар бүгүн оттон ахсыс аан дойдутааҕы Азиялар оҕолорун уоттарын үөрүүлээх быһыыга көрсөөһүн булла. Онон бу биһиэхэ үрдүк улахан эппиэтинэс. Биһиги Чурапчы улууһа спортивнай улуус буоларбыт таһынан биһиттэн бу олимпиецтар үөскээн таххыбыт сирдэригэр бастакы Азия оҕолорун чемпионнары бүгүн кыттыылаах эмиэ үрдүк үчүгэй дьаһал ыытылынна. Ол курдук быйыл ахсыс оонньууга биһиги улууспутуттан 31 оҕо кыттыаҕа. Сүрүннээн волейбол, легкая атлетика, тустуу, национальнай многоборье, ону таһынан настольнай теннискэ эмиэ кыттар оҕолордоохпут. Онтон биһиги оҕолорбутугар үрдүк улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги эрэнэбит, кинилэр бу бастакы Азия оҕолоруттан хаалан кыттан кэлбит убайдарын, эдьиийдэрин курдук ситиһиилээхтик кыттыахтара диэн үрдээн эрэнэбит уонна кинилэргэ алгыс тылбытын тиэрдэбит. Миэхэ Дети Азии диэн бу уопсайынан оҕо спорда хайдарыгар усан улахан олук буолар дии саныыбын. Уонна оттон 1996 сыллаахха бастакы Дети Азияга биһиги Чурапчы сборная киирэммит дуомакка кыттан турардаахпыт. Оннуттан биһиги Монголия хамаандатыгар хабырыйтараммыт иккис буолбуппут. Ол эрээри биһиэхэ лично миэхэ холобура Дети Азии өйдөбүлэ сүрдээх оҕо санаабар наһаа үчүгэй олох ырдык өйдөбүлүнэн хаалан хаалбыт. Холобура биһиэхэ ити оччотооҕу Михаил Ефимович Николаев Үрдээх улахан да политиканы ыытан, билигин ол халханан баран, мин холорно былаах таасыбытым, бастакы Дети Азии былааҕын. Онно улаана өйдөөн хаалбыппынан билиҥҥи министрбит Леонид Николаевич баара Балашин баара холобура итилэр кэнники эмиэ Олимпаҕа тиийэ үүнэннэр улахан холобура оҕо спорда хайдыытыгар улахан өйдөбүллээх улахан олук оҥорбуттара дии саныыбын. Биһиги оҕолорбут уопсайынан хайдалларыгар, республика хайдарыгар уопсайынан бу Дети Азии күрэхтэһиитэ сүрдээх наадалаах уонна сүрдээх үчүгэй күрэхтэһии дии саныыбын.